Ndabaramukije abakunzi ba Eric Burundi TV aho muherereye hose mu gihugu cy'u Burundi, waba uri mu Burundi cyangwa uri hanze y'igihugu, ndakwifurije amahoro y'Imana bane namwe. N'umunsi ndi kumwe n'umurongozi cyangwa navuga directeur wa lycée communal Nyanzarake, hama reka tumuhe ikaze na karibati yambuye muyobozi. Yambu cyane muyobozi, n'umunsi turi kumwe mu kiganiro cyacu c'indero, aho tuza kuyaga ibintu bimwe n'ibindi bijanye na education. Ariko bwa mbere hari abari kukuraba hano, hariho abakuzi mugabo abari hanze ya komine Nyanza canke hanze y'igihugu cy'u Burundi, hanze ya Burunga, batabazi ntashobora kwidondora. Ego, akazina nitwa Tade Ndayishimiye, akaba ari jewe ndamuswa kino kigo ca lycée communal Nyanzarake kuva mu 2018. Ego, muyobozi, turamaze kubona ibisikana canke gukurakurana ku bandi bayobozi b'amashuri. Bivuga yuko muri ministère y'indero ari tegeko bigeze gutanga ko umuyobozi w'ishuri runaka adakwije amanota ya mu kibazo ca leta bamukura, ariko nkawe warashoboye kwerekana ubushobozi bumwe ku rwego rwo hejuru bw'uko ishuri rya lycée communal Nyanzarake riguma risohora abanyeshuri benshi kandi baciye ubwenge. N'ubwo buhinga muba mukoresha? Ubuhinga dukoresha ubwa mbere ho n'ubuhinga bwo gusubira mu inyigisho, ukuvuga umwigisha agategura neza ikigwa ajejwe kwigisha, ndetse agasuzuma abanyeshuri yisunze ko amategeko abivuga. Ngaha rero kuri lycée communal Nyanzarake icyo turushije abandi benshi nuko bwa mbere hoho turagira icyo bita encadrement de proximité. Abanyeshuri tubaba hafi cyane umwanya munini. Uretse no kubigisha, turashiramo n'impanuro, tukabereka ibyiza byo kwiga ukamenya. Rero turafata umwanya rero munini wo kubaherekeza, cyane cyane mu mwanya wo abanyeshuri bariko barasubiramwo ivyigwa, ni kuvuga bariko baragira etude rero turayihagararira cyane, turagira encadrement rwose ku buryo bw'uko n'umunyeshuri yiyumva yuko ari ku kivi kandi akabona ineza yo kugira iyo etude. Rero ico ahanini ni ingirakamaro ku munyeshure, kuko iyo umunyeshure atagize etude, iyo atagiriwe encadrement de proximité ngo asubiremwo ivyigwa, kenshi naho ubona abanyeshuri bakunda kuyoberwa cyane. Twebwe rero ngaha aye kubera ko twitwararika cyane indero yo gwaruka, abanyeshuri turabamenyesha neza ku rugero rukwiye kandi n'ubumenyi buhagije. Ego, reka tugaruke kuri iki cyuko lycée communal Nyanzarake ni bimwe mu bigo byatanguye canke fondation y'andi mashuri hano muri kano karere, nubwo navuga karere kagutse ka Nyanza, komine yagutse ya Nyanza. Gushika no masaha nicekira abavyeyi bo kwitega kugwaruka canke ku bana babo babarungikira kuri kino kigo? Ubwa mbere hoho ico abavyeyi bo kwitega ku bana baturungikira, ubwa mbere nuko bomenya ko abana babo tubakurikirana. Niyo umunyeshuri byashitse ntazize ku ishure, turakurikirana tukamenya gituma ataje, tukamenya ko yagwaye canke koko yasivye. Abona harimo abanyeshuri benshi biga hano ngabo batavuka ngaha hafi. Harimo abo usanga bava i Makamba, Rutana, Rumonge, eka no muri zo ntara za ruguru zo mu buraruko benshi urabasanga ngaha. Rero abenshi
ntibaba mu miryango, abenshi usanga babayeho bapanze amazu. Rero ego nivyo biragoye kubakurikirana nk'uko bitegerezwa, ariko turagerageza tukamenya umwe wese ibyamugoye. Rero ni ukuvuga ko abavyeyi nibamenye ko abana baturungikiye tubakurikirana kandi tumenya ivyabo. Hanyuma uretse no kubakurikirana nakubariye ko ikindi bo twitega ko n'umwimbo umunyeshuri aronka, kandi akawuronka yawukoreye, yize kandi akamenyana ubumenyi. Kuko umuntu arashobora kumenya akunguruzwa mugabo atamenye, kuvuga akunguruzwa atavyazi ari munsi ya 50%. Oya, mvuga nti ega ashobora no kuyaronka yose 50% muga atari we yabikoreye. Rero umunyeshuri wo ngaha amenya kuko abikwiye. Rero uca wumva neza ko turagwanya tricherie, ubusuma, uburyo bw'uko umunyeshuri n'ukuri yiga ngaha hagari igihe akabona ko gutirisha ari gicumuro. No kuvuga rero mu ijambo rimwe barabitinya, kuko nico gituma tuvuga yuko umunyeshuri iyo yamenye aba yamenyanye ubumenyi bwo kandi yakoranye. Ikindi kibazo twashaka kumenya, mbe uravye ku mwaka uheze no ku imyaka iheze, umwaka dufate kuri umwaka w'ishuri wa 2024-2025 kubigeme hoba harabonetse ubwinshi bw'abigeme biga kuri kino kigo bashoboye gutwara inda ku ishuri? Bo barabayeho, abo tuzi ni babiri. Abo twarabamenye. Gumwe yiga mu gisata c'indera bigisha mu mwaka wa 2. Awundi nawe yiga mu gisata c'indera bigisha naho nyene mu gice mu mwaka wa 3. Abo oye ntitwashoboye kurangizanya umwaka kubera ko bagize ivyo bibazo byo gutwara inda. Iyo bishitse ku kigo turamaze kubona nk'ibindi bihugu bitandukanye bashobora ku muyobozi, kuko nibo bavyiga no muvyeyi, muri ako kanya mwashoboye gufata decision zimeze gute kwica kiyo? Kenshi iyo umunyeshuri byamugoye agatwara inda, amategeko aranditse, aratomoye itegeko y'ishuri. Uwo mwana iyo twamumenye atari yirukana we nyene, dusoma amategeko uko yanditse ca tumurungika muhira. Reka tubandanye kuri iki naco, ku kibazo ca leta Exeter, ku mwaka uheze mwashoboye kumenyesha ku bice bingana gute? Ibice byinshi gose bishimishije. Noshobora kuvuga ku gisata. Bwa mbere hano kuri lycée communale Nyanzarake dufise ibisata 4. Hari gisata cha science, hakabaho gisata cha economique, hakabaho gisata cha langue, ni kuvuga gisata cigisha indimi, n'igisata c'indera bigisha byo bita pedagogique. Rero ivyo bisata 4 uko byagenze mu kibazo ca leta, novuga ko byagenze neza ku rugero rwadushimishije, wanashaka no ku rugero rwatangaje abantu benshi. Ndavye nko ku gisata ca science, iyo bita BSST, biologie, chimie et sciences de la terre, hakoze abanyeshure 56 ikibazo ca leta. Ca tumenyesha abanyeshure 51. Mu banyeshure merci, mu banyeshure 56 bo mu gisata c'ubushakashatsi bita science, hakoze 56 hacamenya 51. Urumva ko ahubwo barakoze neza cyane. Ugiye kuraba muri ico gisata c'ubushakashatsi
n'amashure make yego n'amashure make usanga yaramenyesheje kuri urwo rugero ndetse harimo n'amainterna menshi dusumbye yego hanyuma gisata ca economique hakoze abanyeshuri 15 haca hamenya abanyeshuri 12 yego urumva iyo hakoze 15 hakamenya 12 95%. yego urumva ko ari ibintu bishimishije cyane yego hanyuma igisata c'indimi naho nyene haragiye guhiganwa abanyeshuri 15 harashoboye kumenya abanyeshuri 13 urumva ko yego urumva ko hari byo gushima kibona yuko akigoro twagize encadrement de proximité twagize urabona ko itapfuye ubusa ibyo turabyishimira cyane rero gisata gisigaye cyabaye mu gisata c'inderabigisha hagiye guhiganwa abanyeshuri 46 abo nibo bagiye gukora ikibazo ca leta muri abo 46 hamenyemwo 30 yego nakoze 30 rero kuri 46 nivyo kwishimira cyane kuko iki gisata ca pedagogique cari mu bisata byahora bitugora mu myaka irenganye ibindi bisata byaramenya rwose cyane bwa pedagogique nukuri baratugora yaguma isigara inyuma ariko ntitwareze amaboko twarabagumye hafi tubereka ineza yo kwiga bakamenya ikibazo ca leta bakabandanya amashuri yabo mu nyigisho za kaminuza ibyo barabidukundiye kare hoho bitwaza ko bafite diplome qualifié rero avuga ati naho tutotora ikibazo ca leta nta kibazo twebwe dufise diplome qualifié ariko rero twarabandanije inyigisho turabaha impanuro tubereka ineza yo gutera imbere mu mashure kuko uravye ingene isi ahigeze diplome ya D7 iriko iraba ntoyi cyane nico gituma twarabahimirije tubereka ineza yo kwihatira kumenya ikibazo ca leta kibaho uburenganzira bwo kuja muri kaminuza novuga nti rero izo mpanuro zarumviswe nukuri baradushimishije twabibonye nk'ibitangaro ariko kandi twarabonye neza ko byavuye muri encadrement de proximité twabagiriye n'impanuro twagiye turabaha ivyo rero byaradushimishije gose ku buryo bw'uko ibyo bisata byose bine biteranye hamwe turabona neza ko ikibazo ca leta cyamenywe ku rugero rurenga gatoyi ibice 80%. Ego kabisa. Rero tubona yuko kuri ishure wana bitanga ni enseignement général et pédagogique. Burya ugiye kuraba amashure yose afise enseignement général et pédagogique. Aho uzosanga baramenye nko ku rugero rw'iwacu uzosanga ari bake cyane. Dufate nk'akarorero ko muri iyi commune yahora ari Nyanzarake. Yahora ari Nyanzarake. Twavuga yuko amashuri afise les sections d'enseignement général et pédagogique ni twebwe ba mbere. Ego. Naho twoshaka tukavyagura tukabishira no mu ntara ya kera ya Makamba. Aha bo dusanga badusumbya ni lycée d'excellence hamwe na lycée Saint-Pierre Claver i Makamba. Ku matohoza tumaze kugira nayo mashure yonyene ari imbere y'iwacu amashuri afise enseignement général et pédagogique. Urumva ko ibintu ari byiza cyane. Ego nivyo gushima. Ariko benshi bahora bibaza yuko ivyo bintu bitoshoboka. Kwanza félicitations kuri wewe. Merci beaucoup. Muyobozi kubera ivyo kuboneka imbo ni ibintu bitari bizwi. Bitari bizwi ko byobaho cyangwa byoshoboka.
turanabakeje murakoze. kandi ikindi kintu twashaka kubabaza ku bavyeyi, abavyeyi barifuza kurungika abana kuri kino kigo, ariko abana ubwabo bakababwira ko kino kigo gikaze, hariho amategeko aremeye. Nashaka uha umuco abavyeyi bari turaba muri kano kanya, bimeze gute? Nivyo bisanzwe indero yo gwaruka hajya kurera ni ikintu gikomeye cyane, kigoye, ku buryo bw'uko novuga nti ni nka mission. Ni nka mission kuko kurera ibintu byagutse cyane, umuntu atofata minenegwe. Mu bisanzwe twebwe muri kino kigo ntiturera abana tambuka zino, oya, ni kwiga bamenye icyabazanye. Twebwe hano koko turafata ingingo ruhasha ku munyeshure yigenza nabi, ku munyeshure atubaha amategeko y'ishure, ku munyeshure asiba, ku munyeshure acegwa. Aho sinokubesha, ngira naco gituma niyi resulta ubona imeze ukwire, imeze neza, kuko abo bose nuko bubahirije intumbero, amategeko n'impanuro twabahaye. Rero iyo hubahirijwe amategeko, hakubahirizwa n'intumbero, hakubahirizwa n'impanuro zigenda ziratangwa, ntankeka ko umwimbu utezwa kuba mwiza. Rero ico ni kimenyamenya cy'uko iyo ari fruit ya education duhereza abanyeshure. Koko abanyeshure ntitubarera tambuka zino, aje kwishuri abaje kwishuri, atezwa kuregwa, atezwa kwigishwa, inyigisho arazironka, n'impanuro y'indero ndundi atezwa kwironka. Kandi iyo byashitse umunyeshure akica amatwi, n'ibihano birabamwe. Rero umuvyeyi mwiza, umuvyeyi nyamuvyeyi, arigisha, agahanura, bibaye ngombwa agahana. Tugende kuri iki rero, aco cyane mace turangiriza ko muri kano karere ka Nyanza rake ya kera, novuga ko ari mwebwe muri abayobozi b'amashuri cyangwa les directeurs, mu ba directeurs boba mwatanguriye rimwe. Sinibaza ko hari uwo basigaye kuri ico kigo akirongoye, ariko ndibaza benshi batahuye ubumenyi n'ibibaye ku mwaka uheze, n'itegeko ryatanzwe mu bushikiranganje mu myaka iheze. Novuga ko icyambere na mbere ari uko mumenyesha cyane, bigatuma muguma muri hajya nyene. Ikibazo kica kihaza sikindi, mbe kuba murongoye ino shuri imyaka ni myinshi maze kuhaba, hari byavuze yuko bashobora kuhashira nudeye interna, ariko byaravuzwe mugabo ntibyashoboye kuba. Mbe gushika no masaha urabona ko hariho intumbero yo kukwimura bakagutwara ahandi ku kindi kigo gute? Nashaka umuco uko biriko biravuga ngo yuko ushobora kuhava bagushira ahandi hantu, bimeze gute? Oya, ivyo nta makuru ndabifiseko. Oya, ku bijyanye na interna naho, interna bayizanye vyo bavyiza gusumba, ariko nayo nyene umengo nta makuru ndabifiseko. Gushika murongoye kino kigo hari impinduka nyinshi yahabaye, utera ibiti, kino kigo ubu gisigaye kibereye, kirafise jardin. Uravye no mu kigo hagati hariho jardin, hanze hakikijwe n'ibiti. Uravye no hanze abanyeshuri baronka aho barima. Iyo strategy ni mu mashuri kuyizana kuri kino kigo. Mbe strategy mwayikuye hehe? Bo je niyumvira ko ubwa mbere na mbere hoho igiti ni ngirakamaro. Igiti kiratanga akayaga, igiti kiratuma duhumeka neza. Kandi kenshi ahantu hatewe ibiti burya n'amabati ntakunda kuguruka.
Ego. hari ishure riri hajya hirya gatoya ryarakunda kuguruka ryaragurutse nk'inshuro zibiri zose Ego. kubera umuyaga. Egome niho haza iciyumviro cy'uko dukwiye gukingira zino nyubakwa gutera ibiti, uretse yuko ibiti aho biri bituma ahantu haryoha hamera neza hatanga akayaga, biranakingira n'inyubako ziba zihari ntizibe zikigururwa n'umuyaga. urabona ko kuko mwavyiboneye harabereye. Yego kabisa. Twafatikanije rero n'abarezi ba hano abanyeshuri biga ngaha. Yego. Turatera ibiti twongera turabikingira. Naco gituma ubona bimeze uko bimeze, urabona ko mengo ni mu kibira. Umenga ni mu kibira kabisa. Harabereye niyo umuntu yicaye munsi y'igiti akayaga bari akayaga. Yego. Hari n'igihe mbere niyo bishitse mu mwanya wa etude iyo hashushe turabwira abanyeshuri bagasohoka hanze bakigira munsi y'ibiti kugira babe barumva akayaga. Urabona ko bibereye bimeze neza. Murakoze cyane umuyobozi. Reka tubashimire guhera ku ntango y'ikiganiro bashoboye gukora gushika no masaha ndibaza abavyeyi benshi bavyumvise mu lycée communale Nyanzarake. Yego. Ariko sinzi ko Kanyanzarake kazopfa ko sinabimenya ko tuzoguma twitwa uko nyene. Bon, turacarindiriye intumbero duhabwa n'abadukurira muri enseignement ariko. Yego muri enseignement, ariko kubera ko tubona ko habaye nouveau redécoupage birashoboka ko Nyanzarake kazovako kuko no munsi komine Nyanzarake ntikiriho, hariho komine Nyanza. Ariko hagati aho turacarindiriye intumbero bazoduha ingene tuzobigenza, tuzoheza tugamburuke intumbero tuzoba twahawe. Yego. Yego. Murakoze cyane. Murakoze namwe. Tubipfuriza akazi keza. Murakoze cyane. No kuroranirwa no kubandanya mwagura ubumenyi. Yego. Mu karere kose ka Nyanza, Burunga yagutse, intara ya Burunga. Yego. No mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Reka tubashimire. Murakoze no ku mwanya mwaduhaye. Reka ndabashimire nanje. Yego kubona mwaje kutuganiriza. Cha tubona yuko tudatamba twirorera. Yego. Yuko n'ibikorwa byacu bibonwa kandi vyumvwa. Yego. Kubona ino mbonesha kure yanyu yaje kutuganiriza. Yego. Natwe nkumbure n'abatari bazi lycée communale yariyo lycée communale Nyanzarake ngira ngo biciye muri kiganiro tugiraniye baraza kumenya lycée communale Nyanzarake yariyo koko. Biraboneka ko ibikorwa dukora mu bikurikirana kandi bivugwa kandi noneho ibikorwa nivyo vyivugira. Umuntu avuga bike agakora byinshi. Yego. Yego, nitwe rero tubashimiye. Murakoze cyane. Yego.